Sandžak se sluti iz daljine, udahneš doline, izdahneš visine. Pluća se ispune miline, sve u jednom dahu, sine. Sandžak miriše na majku, dok za iftar peče pitaljku, a ti s braćom praviš hajku na satu malu i veliku gajku. Sandžak se gleda očima, kad sjetan bdiješ noćima i slutiš da još uvijek ima neko što se zate cima. Sandžak se budi uz graju, sokački smijeh i malu raju, timove svoje veselo biraju da finale svijeta zaigraju. Duša okusi sandžačku havu, juri dunjaluk uspjeh i slavu, ide kroz trnje, razbija glavu, ali svaki san pretvori u javu. A kad se ispe do svemira, opet je ruža vjetrova dira, ljulja, obara, ne daje joj mira, pusti Sandžak grudima svira. Zato se Sandžak voli u tišini, jer si sitan zupčanik u mašini, posebni oblici, a isti aršini, Sandžak je jedno u množini.